Nos a kuminsá programá kaba pa loke ta bin despues di reses. Dus reses ta kaba dia 19, dia 20 ya reunion públiko nan ta start di biaha. Nos ta kuminsá ku e suppletoire begroting. Nos tin un par di vragenuur tambe ku a wòrdu pidí. Tambe nan ta schedule, nan ta yamá kaba. Banda di esaki, nos tin otro reunion públiko ku a wòrdu pidí di diferente miembro i tambe mi ta bezig organisando pa nos por hinka esakinan den otro. Ku si ta bon pa loke ta di 20 pa 30 di ougùstùs tambe ta un siman basta drùk ku nos tambe sigur atendé ku tur loke ku keda pendiente, vragenuur, bijeenkomsten, reunion públiko, pa nos tin e schedule tambe up to date sobre komo presidente, bo tambe tin un responsabilidat di garantisá pa bo tin e reunion ku nan a pidi pa bo kumpli ku nan. Último mes 31 di sèptèmber, dus manera ku begroting 30, nos lo stipulá un tempu pa e parlamentarionan haya sufisiente tempu pa pasa den i hasi nan preguntanan, pa asina preguntanan por bai gobièrnu, gobièrnu por kontestá i mas pronto ku posibel nos por atendé ku loke ta e begroting. So, mi ta kalkulá si tur kos kana segun schedule, den luna di òktober lo ta bon pa start ku e presupuesto di 2026. Sobre, mester kòrda ku dia 21 nos tin un reunion na Hulanda, ku ta bira IPCO. Nos tabatin un tiki deliberashon riba dje. En prinsipio, e tres islanan di hulandes karibense no tabata sinti pa e reunion. Nos a haña petishon di Eerste Kamer, ku ta splika nos ku Eerste Kamer no tin elekshon, dus nan tei i nan lo enkargá nan mes pa e reunion aki sigui. Pasobra loke ta pasa ta ku si nos kanselá e reunion aki, dus esei tabata e ponensia di Eerste Kamer, e ta bai hasi 2 aña kaba ku no tin IPCO. Anto e ta bo tin temanan ku keda kolga i tin temanan ku ta sigur di interes, manera enseñansa, nos tin riba agenda, pasobra te dia djawe nos tin problema ku nos tantu pa estudiantenan ku a kaba pa paga bèk. Tur kos no ta kanando manera mester ta. Nos tin tambe problema ku nos studiantenan ku ta bayendo awor ku no tin lugá pa nan keda. Dus nos ta bezig ta ku e temanan ei. Anto for di Eerste Kamer, en todo kaso, esei a wòrdu pidí. Tweede Kamer tabata tin un reunion kaminda ku nan a pone kua tabata e temanan, laga nos bisa ku ta temanan di importansia i ku nan komo komishon ku ban bisa ta bayendo un elekshon lo por atendé tòg. Anto IPCO ta un di nan ku a kai den e lista ku lo por wòrdu atendí, pasobra tin kontinuidat i tin garantia ku e afspraaknan ku tin nan ta bai tuma lugá i ta bai sigui.